Nah, teman-teman, kamu wajib punya lampu yang estetik seperti ini ya. Ini panjangnya lebih kurang 1 meter. Nih, panjang banget nih. Panjang banget tuh, 1 meter. Cakep banget dan dia bisa berubah. Bisa berubah-berubah, tinggal kamu sesuaikan aja sama kebutuhan dan kesukaan kamu. Kamu sukanya yang seperti apa nih? Tuh, cakep banget sih. Jadi cocok banget kamu letak di kamar tidur, ya kan? Atau kamu punya studio, kamu letak di studio kamu, udah cakep banget, udah keren banget sih. Udah estetik banget lah ini. Nah, ini harganya murah aja. Coba kamu cek aja keranjang di sudut kiri sebelah sini. Kira-kira kamu dapat untuk lampu yang cakep seperti ini dapat di harga berapa? Kalau stoknya masih ada, buruan deh kamu check out karena ini sudah worth it banget untuk kamu miliki. Yang mau samaan, yuk kamu cek aja keranjang di sudut kiri sebelah sini.